Thawng a kan thantu nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. Kum thong hnih le kum 24 a donghnak zarh zong dam tein BBC chungtel dihlak a kan phakter i nihin zong amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kei zong atu bantuk tein caan ṭha caan sunglawi ka hmuh ve caah Pathian Pathian cungah lawmhnak chim chim ka duh. Kan caan aa thlengmi zeihmanh a um lo. PowerPoint nih a kan hruai ning tein khan thawh khawh cio kan i zuam hna lai. Hramthawk ah keimah nih Baibal ca ka rel lai i hramthawk thlacamtu ding kha a cung hong kai dingin kan sawm. Daniel dal linak relnak pathum hmelchunhnak a tuahmi hna cu zeitluk in dah an ngan i khuaruahhar a tuahmi hna cu zeitluk in dah an ṭhawn. A pennak cu zungzal hmunmi pennak a si i bawi a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Pakhat ka van rel dih pakhat ka van rel ṭhan lai. Daniel ṭhiamṭhiam dal sarihnak relnak hleilinak kha ka van peh ṭhan lai. Bawinak le sunparnak le siangpahrang ṭhawnnak kha amah cu pek an si i cucaah miphun zakip le holh phun zakip nih a rian kha an ṭuan. Bawi a sinak cu zungzal in a hmunmi bawi sinak zeitik hmanh ah a dong lo ding a si i siangpahrang ṭhawnnak a ngeihmi cu zeitik hmanh i hrawh khawh lomi ṭhawnnak a si. Baibal ca kan relmi kan dihlak caah a thar in Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah dawtnak khatmi liangnganmi ka biakmi ka Pathian nung a si bia na min thangṭhat si ko seh. Sunpar liangngannak cu na ta si ko seh. Na fale na kan dawt i tuchun zan zongah minung hiti zat nangmah thangṭhat kho dingin na biakinn thiang chung na kan phakter ṭhan caah zongah Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuchun caan zongah kan pum hram kan ot cang lai. Kan hram thawk in a lai in a dongh tiang nangmah nih kan telpi hram ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan biakmi Pathian nung. Amen. Tu cu dir khomi paoh dir dingin kan sawm ṭhan hai. Caan kal a rang tuk e tukum he 2024 ah a donghnak bik kan i pumh timi zong kha ka vun philh i ka vun theih ṭhan ah khin ka vun ruahmi cu zeitluk in dah Bawipa he kan Khrihfabu caah siseh, nangmah na pumpak na nunnak ah siseh, na chungkhar caah siseh, zeitluk in dah Bawipa he a ṭhat e, zeitluk in dah kan Pathian hi zumhtlak a sinak kha a thar in a vun ka theihter ṭhan. Tukum chung zongah kan Khrihfabu zong biakinn ṭhapi Bawipa nih a kan pek. A hohmanh tlau lo tein Bawipa nih a kan kilven e. Mah cu zeidang ruangah si lo i a vel le a zaangfahnak thawng lawng tein a si ko. Mah ca cun tu a hmasa bik ah kan sak dingmi hla cu zumhtlak na sinak a ngan ko timi hla si lai e. Minung cu nang le kei cu ai thleng zungzalmi kan si. Kan hnu ah kan duhmi le atu zarh kan duhmi khi ai dang. Nang le kei cu pakhat hmanh i bochan awk kan tlak lo. Nain tunai te ka pa Mary pa nih a relmi Bible bantukin khan kan Pathian cu zeitik hmanh ah a sinah hin thlennak thlam a leng bal lo. Zeitik hmanh ah mah hi ka tuah lai a timi ah khan cun a biakamnak a tlinhter zungzaltu Pathian a si he Pathian kan ngeihmi he zeitluk in dah mi thluachuak kan si, zeitluk in dah mi vanṭhat kan si timi zong he a thar in ruat ṭhan buin mah hla he sa ṭi ding kan sawm ṭhan hna. Maw Pathian zumhtlak na sinak a ngan ko. Pathian zumhtlak na sinak a ngan. Na sin. Thlennak thlam a leng bal lo. Na vel ngeih le zawnruahnak a hmun zungzal. Na si bangin na si zungzal ko lai. Na si zungzal ko Zumhtlak na sinak cu a lian i a ngan ko. Zingkhat hnu zingkhat thluachuah thar ka hmu. Ka herhmi vialte na kut nih a ka pek. Zumhtlak na sinak cu Bawipa kei ca. Kan sual na ngaihthiam le nangmah daihnak. Kan sual na ngaihthiamnak le nangmah daih. Kan caah lawmhnak le hruaitu an si. Lawmhnak le hruaitu an si. Nihin ca ṭhawnnak le hmailei ruahchannak thluachuah vialte kei le mikip caah. Zumhtlak na sinak cu a lian in a ngan ko. Zingkhat hnu zingkhat thluachuah thar ka hmu. Ka herhmi vialte na kut nih a ka pek. Zumhtlak na sinak cu Bawipa kei ca. Maw Pathian zumhtlak na sinak a ngan ko. Pathian zumhtlak na sinak a ngan. Kan hrai cu na thluachuahnak in a liam. Cu na thluachuahnak in a liam. Muihnak horkuang chungah kal hmanh usih law. Kuang chungah kal hmanh usih. Kan sin na um tuukhal ṭha kan Pathian. Tuukhal ṭha kan Pathian. Zumhtlak na sinak cu a lian i. cu Bawipa kei ca. Jesuh a zungzal in dawtu. Jesuh a zungzal in dawtu. A dong lomi dawtnak he a kan dawtu. He a ka dawtu. Jesuh kei ca a ṭha bik. Jesuh kei ca ṭha bik. Tahchun ding um lo na dawtnak. Ka ṭhawnnak na si. Kan minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo, Jesuh lam le biatak le nunnak. Zeizong a sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei ah na ṭan ahcun ka nunnak a tlam ding cang, ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka hmun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh a zungzal in a kan dawtu, a dong lomi dawtnak he a kan dawtu. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei ca ṭha bik, tahchun ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Bawi Jesuh hmai ah Thlarau ṭhawnnak in a si khawh lomi zeihmanh a um lo. Zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo. Jesuh lam le biatak le nunnak. Zeizong a sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei ah nan ṭan ahcun ka nunnak a tlam ding cang, ka herhmi vialte a ding cang. Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ngei lo awk ṭha lo. Jesuh lam le biatak le nunnak, zeizong a sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei ah na ṭan ahcun ka nunnak a tlam ding cang, ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Nangmah lawng biak kan duh. Kan bochan Bawipa ka thinlung tak in. Sazuk nih rial tidai a ngeih bantukin maw Pathian kan ngai. Kan bochan Bawipa ka. Nangmah lawng kei ca lawmhnak pe khotu Pathian bawi bik na si. Na pe khotu Pathian bawi bik na si. Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka phaw, ka thlarau nih nangmah cung lawng ah. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung tak in. Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka phaw, ka thlarau nih nangmah chung lawng ah. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung tak in. Sa sungmi rialti hna a ngei bantukin maw Pathian kan ngai. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung tak in. Amen. Bawipa na chunnak kan pek piak ko seh. Kum dong zarh Bawipa thangṭhatnak hmun ah ra i Bawipa kha a thinlung taktak tein a biami Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa ṭha tuk tukum kan dihlak tein kum thar chuah tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai lai tiah kan zumh. Atu caan hi Christian education kha sabawi kha tlawmpal te caan a vun ngei deuh lo caah khan keimah ka rak dir lai i Doctrine of Church lesson kha kan vun peh lai. Kan huzar a donghnak bik keimah ka chimmi sabawi nih hin church government kha a chim ṭhan te lai hmaizarh lei ah mah te kha kan huzar a donghnak bik kan vun chimmi kha church le Christmas aa pehtlaihnak kha kan vun chim i zeitluk in dah Pathian planning mi vialte nih theih khawh lo in a thukmi a thuhmi church plan planning a rak ngeihmi kha kan chim i atu caan ah kan chim hnga ding cu unity of the church timi zeitindah Khrihfabu Khrih a pum chungah hmunkhat ah a kan funtomh ning kha unity of the church tiah theology ecclesiology ah hin award amin an bunh i cute cu tu caan ah hin a tawi khawh chungin kan vun i ruah lai ti kha kan vun sawm hna i siah cun a tang ah kan hmuhmi Bible kan vun rel ṭi hna lai. Next. Khika khin ahodah Khrihfabu timi church ah hin zei bantuk mi hi dah a chungah a ummi membership chungtel an si. Cu chungtel cu a tlangpi in apostle timi apostle lamkaltu pawl an i tel. Disciple annih kha lamkaltu 12 an si i apostle le disciple aa dannak zong kha kan vun zoh te lai. Disciple hi kanmah zumtu vialte Pathian a zum i a nawl a ngaimi paohpaoh kha disciple an si. Disciple cun rianṭuantu ah pastor hna, cun deacon hna, cun member vialte khakha aa telmi kan si i cucu pakhatnak ah kan vun zoh lai. Zeidah church ah hin membership taktak hi ahodah an si timi kha kan vun zoh lai. Bible rel ṭi hna usih law lamkaltu a ngan pahnih a hme 44 in pasarih tiang kha hmunkhat te ah rel ṭi hna usih. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep in khua an sa i an thil pakhat le pakhat an i hrawm. Nifa tein a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih khan an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifa tein an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A donghnak bik a chimmi cu cun khamh a si lio lengmangmi hna cu Bawipa nih ho nih dah a luh hna? Bawipa nih an bu chungah khan a luh na nifa tein a luh lengmang hna a ti. Cucaah a member a simi cu ahodah an si? A zummi si lo le zumtu a si lo le khamh a si lio lengmangmi kha membership an si. Cute cu philh hlah usih. Kanmah Khrihfabu member kan lak tikah nau thar zong member ah kan khumh hna si lo mei? Cun ho paoh a piangthar lomi zong piangtharmi he piangthar lomi he member ah kan khumh hna. Sihmanhsehlaw early church Khrihfabu dirh hmasami ah i Khrihfabu ah member taktak a simi Bawipa mit ah member taktak simi cu khamh a si lio lengmangmi silole Jesuh Khrih ka Bawipa le ka khamtu a si tiah a zummi taktak kha membership Bawipa mit ah church chungtel an si ti kha a pakhatnak ah vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun cucu Baibal ning a si i cu church Khrihfabu member chungah aa telmi ah hin leaders of the church timi hi kan cawng te lai i next ah cu Khrihfabu hruaitu hna cu ahote pawl dah an si timi kha next ah chikkhat te kan vun langhter ta lai i Oh khikhi Khrihfabu i hruaitu hna cu lamkaltu cun zultu 12 kha lamkaltu tiah kan ti hna i cun elders le pastor pastor zong kha Khrihfabu hruaitu an si. A tangah deacons Khrihfabu Khrihfa upa khakha local church i church leader pawl an rak si. Cu kha next ah kan cawng te lai i nihin ah kan cawn hnga ding kan focus mi cucu next ah khan a ran deuh nakin kan vun kal lai. Cun Khrihfabu hruaitu le zumtu timi Khrihfabu membership vialte an i pehtlaihnak te kha chikkhat te a tang ah kan kan zoh kan vun zoh ta lai i zeitindah pakhat le pakhat kan i pehtlaih ning kha Bible theology nih a ṭial ning in kan vun zoh ta lai. Pakhatnak, zumtu vialte kha Khrihfabu membership cu an si timi kha atu nai kha kan vun chim cang. Cu membership cu local church members kha si loin a chim duhmi hi universal church an rak si. Cucaah cun zumtu vialte kanmah bu member an si lo zongah vawleicung i Jesuh Khrih a zummi vialte kha church membership an si. Cucu phundang in kan chim ahcun universal church member kha an rak si. Ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Pahnihnak cu zumtu paohpaoh in zultu an si dih lo. Kha cute cu a rak biapi ngai. Zumtu paohpaoh hi zultu an si dih lo. Zultu cu disciple kan ti lengmang mi kha kan a si i nihin ah hin kan piangthar an ti nain Pathian nawl ngaih lo in duh paoh in a ummi tampi kan um si lo maw? Kha pawl kha zultu kan ti kho lo. Cucaah cun nihin na kan cawnmi ah hin kan i fian a haumi cu zumtu ka si lawng hi aa za lo dakaw. Bawipa nih hin hnuzultu ser ding ah hin the Great Commission kha baro a bia cahmi kha a rak si i kei hi zumtu lawng za lo zultu si ding kha a rak biapi timi kha philh hlah usih. A pahnihnak cun a pathumnak cu zultu disciple paohpaoh hi lamkaltu an si dih lo. Lamkaltu cu Khrih nih amah in person bakin special in a thimmi hna lamkaltu an si i kha vialte kha zultu paohpaoh kha lamkaltu an si lo. Sihmanhsehlaw lamkaltu kha an dihlak in zultu an si. Kan fiang maw? Lamkaltu kha an dihlak in zultu an si. Sinain zultu vialte kha lamkaltu an si dih lo. Pahnih cucu kan i pehtlaih ning a dawtdawt kha a rak si. A pathumnak zultu disciple a palinak zumtu paohpaoh zong kha Khrihfabu hruaitu an si dih lo kha. Kan dihlak hruaitu kan si kho maw? Kan dihlak pastor kan ṭuan kho maw? Kan ṭuan kho lo. Kan dihlak in deacon kan ṭuan kho maw? Kan ṭuan kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kanmah le kan i tlak ning cio tein rian a kan pekmi tu kha a si. Kan reng a rak si lo. Bawipa nih aa tlak ning in rian a pekmi hna kan si ti kha vun langhter ka duh. Cun hi kong he pehtlai in zeitluk in dah Khrihfabu pakhat le pakhat Bawipa nih rian a kan kanmah le kan i tlak ning cio in a kan pek timi kong kha Efesa ngan pali a hme 11 in 13 tiang kha kan aw ka khin um ko e kan vun rel ṭi ta lai. Khate hi a rak biapi ngai rel hna usih. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian nih mi vialte hi Hi bantukin Khrihfa rian ṭuan awkah a timh hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak ah pakhat kan si ah khan kan i fon dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih a tlinnak a san ning taktak zong kha kan phan ve lai. Hallelujah! A fiang tukmi a si. Cucu Bawipa nih hin rian a kan khinh i member le rianṭuantu church leader pawl a kan i pehtlaih ning kha si. Bawipa nih a kan pek ning aa tlak ning cio in a pum kha ṭhanter ding i rian a kan fial ning kha a si. Cucu hika ah hin unity of the church Pathian nih hin Khrihfabu hi unify a tuah zungzalmi a sining a sinak kha kan vun zawh lai i kan hnu a donghnak bik kan cawnmi i zeitluk in dah Bawipa khuakhannak mi vialte nih hmuh khawh si lomi plan a ngeihmi kha a pakhatnak ah zeidah si ti ahcun a pakhatnak ahcun Jesuh Khrih hi tipil petu Johan nih a chimmi cu Hitihin a ti, kei nih ti in tipilnak kan pek hna. Sihmanhsehlaw ka hnu in a rami Jesuh Khrih kha a chim duhmi a si. Ka hnu in a rami nih cun Thiang Thlarau in tipilnak an pek hna lai. Thiang Thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai. Cucaah cun baptism of the Holy Spirit hi Church Khrihfabu Khrih a pum caah unity of the church caah mi vialte Khrih nih a thlarau in Khrihfabu ah pakhat hnu pakhat a kan luh i a kan funtomtu a si zia kha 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 khan Jesuh Khrih tipil Thiang Thlarau in tipil petu a si ning kha rak si. Cucu mi tampi nih biathuk kha kan a fiang lomi tampi um a si. Cucu ecclesiology i biathli thup a thuk taktakmi bia a si i Bible siang a kaimi paohpaoh zong nih hin Pathian thlarau fianter lo cucu fian khawh a rak si lo. Nihin ah hin Bawipa thlarau thawngin cucu fiang hna usih. Zei ruangah dah Jesuh Khrih hi Thiang Thlarau in tipil petu a si timi hi a dangpi in hrilhfiah hrimhrim hlah usih. Tipil Thiang Thlarau in tipil pek timi cu Khrih a pum hi the church a si i cu Khrih a pum ahcun pakhat hnu pakhat a kan luh i a kan funtomtu a sinak kha unity of the church timi a rak si kha tuzan caan tu zing caan ah hin thuk ngai in fianter ka duhmi a si philh hlah usih. Bible kan vun rel lai. Korin kuat khatnak a ngan Keimah nih ka vun rel lai. Korin kuat khatnak a ngan 12 a hme 12 in 13 tiang kha ka vun rel lai. Kha rak ka ngaihpiak u law. Hihi atu nai i thlarau in thiang thlarau in tipil petu a rak simi Jesuh Khrih a ratnak tipil petu Johan nih a aupimi zei hi dah thiang thlarau in tipil pek timi cu a si ti kha hi Bible nih hin kan vun rel lai. Kha Korin kuat khatnak a ngan 12 a hme 12 in Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Kha Khrih cu Efesa chungah khan Khrih cu Khrihfabu lu a si i Khrihfabu cu amah pum kha a si ti kha Efesa panga chungah fiangte kan hmuh solo mei. Cucaah cun hika hmun ah vun fiantermi cu Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Nge cu tampi an si ko nain pum cu pakhat a si ko. Cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Gentile mi kan si ah, sal kan si ah, a luatmi kan si ah, kan dihlak in pumkhat chungah khan thlarau pakhat nih tipilnak a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Hallelujah. A fiang tuk lo maw? Cucaah cun Jesuh Khrih hi thlarau in tipil pek dingah a ratnak hi a plan taktak cu Khrihfabu a pum kha Khrih thlarau nih a funtom i ṭenge vialte kha ṭhenṭhek loin a funtomtu si ding kha cu lawng cu cu ṭhawnnak power cu a rak ken kha tipil Thiang Thlarau in tipil pek ding Khrih a ratnak Messiah a rian cu a rak si kha thuk nawn in kan vun langhtermi a si. Bible ka vun rel rih lai. Cu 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 ni ah cu pin ah lamkaltu pakhat panga kha ka vun rel rih ahcun Johan nih tiin tipilnak a kan pek. Hi hnu tlawmpal ah Thiang Thlarau in tipilnak nan si pek nan si lai tiah lamkaltu pakhat panga ah khan a ṭha tein lamkaltu nih tipil Johan nih a rak chim chungmi kha an rak chim ṭhanmi kha si. Cun Luka thawngṭha a ngan pathum a hme 16 zongah John nih kei nih cun tiin tipilnak kan pek hna sihmanhsehlaw ka hnu in a rami nih cun Thiang Thlarau in tipilnak an pek hna lai. Thiang Thlarau in baptisma an pek hna lai. Tipilnak kan ti tikah ti a pil ruah tiin kan ruah sual tawn i a ngaingai ti ahcun kan vun leh ding hi baptisma tiah ti ding a si. Cucu pumkhat chung i a kan khumtu tinak a si. Ti ah pul si loin Jesuh Khrih ratnak cu a pum chungah khan Khrihfabu a pum chungah khan pakhat hnu pakhat a pum chung i a kan khumtu a si i a kan ṭemṭawntu cu hial a cang vialte ṭhenṭhek loin a kan ṭemṭawntu cu amah thlarau ṭhiamṭhiam kha a si ti kha a vun langhtermi a si. Cu kong he pehtlai in a donghnak bik ah Efesa ngan pali kha ka vun rel ṭhan lai. Efesa ngan pali 16. Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khing. Pum chung i a ummi hliah le cang vialte nih pum cu kekkuai loin an ṭem an ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih amah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawng khan pum cu zeiti a ning piin dawtnak in a ṭhang. Hallelujah! Cucu Khrihfabu timi sullam si. Cu Khrihfabu kanmah nawl in a ummi si loin Khrih hrimhrim nih a pum ṭhanchoter dingah pakhat hnu pakhat in kham a si lio lengmangmi kha a pum chungah a kan khumh i cu vialte aa dang liangluangmi kha hmunkhat ah i ṭhen loin a kan ṭemṭawn i kanmah le kan tuah khawh ning in Khrihfabu ah rian kan ṭuan i pastor nih a ṭuan ding a ṭuan, deacon nih a ṭuan ding a ṭuan, member nih nanmah le nan talent cio nan ṭuan i aa tlak ning cio in a theitu hi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Engineer a sang bikmi a si i cu nih cun hi Khrihfabu hi a dir i cuticun nihin kan ṭhan ning a si. Hallelujah. Cucaah cun nihin kan Khrihfabu zoh tuah u. Hruaitu an si lo. Leadership kan thiam ruangah a rak si lo. A kan ṭemṭawntu cu Khrih a pum ṭhanter a duh i a plan a rak ngeih cangmi kan Bawipa Jesuh Khrih thawng si. A zohkhenhtu, a cawmtu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cucu unity of the church timi a si i a dang liangluangmi vialte miphun Kawl holh a hmangmi he Zophei holh a hmangmi he Hakha holh, Tiphul holh kan dihlak hmunkhat te ah chungkhar unau bantukin a kan ṭemṭawntu unity of the church a kan sersiamtu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si ti kha tu caan ah kan cawn khawhmi si selaw hmailei caan ah leader of the church timi kha kan kal ṭhan te lai. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Kan nunnak ca pakhatnak Jesuh Thil zeizong cung i pakhatnak Jesuh Kan nunnak zalam thluan ah lungrethei ka tawn caan ah a ka pom cawi dom tawntu Jesuh Jesuh cu ka nunnak Jesuh cu ka fimnak Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Lawt i mit bang vawlei cung cuan cun a biatak chungin pial sual a fawi e. Sisehlaw Abraham bang van lei in zohthiam tu cun rumnak nakin Jesuh cu an thim deuh. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Vawlei rian ah rian ṭha cu tam e. Siseh kei le ka innchungkhar nih cun kan cung Pathian rian lawng hi thih tiangin kan ṭuan ko lai. A ṭhatnak cham khawh um cun amah rian. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak tein thlacam hna usih. Dawtnak he a khat i nifatin kan nunnak ah ṭha bik in lam a kan hruai zungzaltu a lianngan bikmi kan biakmi kan Pathian Bawipa na cungah kan i lawm. Bawipa kan pumpak caah na ṭha, kan chungkhar caah na ṭha, kan Khrihfabu ca zongah na ṭha i Bawipa na kan dawtnak le na kan velngeihnak le na kan phu kan tawk loin thluachuah na kan peknak cungah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan phu kan tawk loin Bawipa kan rel cawk lo tiangin na ṭhatnak na kan tehter i na kan dawtnak na kan theihter caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Tuzingka caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat dingah Bawipa lungthin Bawipa ruahnak na kan zaangfah i damnak na kan zaangfah i hi zat vialte member BBC Khrihfabu chung i a ummi Bawipa minung zariat leng nih Bawipa kan umnak hmun kip cio in siseh hi na biakinn chung thengte zongah hin siseh nangmah kan in thangṭhat. Bawipa na cungah kan i lawm. Thonghnih le kum 20 le kum li chung Bawipa damnak na kan pek, thluachuah rel cawk lo na kan pek. Bawipa kan phu tawk lo le Bawipa kan rel khawh lo tiangin na thluachuah kan hmuhmi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim i tuni zing caan le tuni thengte ah hin ka pa nangmah sinah hal ding dang zeihmanh kan in ngei lo. Na sinah lawmhnak bia kan chimmi lawng hi a si. Kan chim khawh leng tiang le kan in hal tiang in na thluachuahnak kan hmuh. Bawipa hi Khrihfabu hi Bawipa nangmah nih na dawt i na kilven i lam na hruai i Bawipa tlawttlau ding khan siang lo i Bawipa kan Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih na rian thiang ṭuan dingah Bawipa pastor te pathum siseh saya te pathum siseh Bawipa na kan zaangfah. Bawipa kan pastor te zong Bawipa nangmah nih lam na hruai hna i an hmurka an leidang an sining Bawipa na hman hna i Bawipa minung member zariat leng Bawipa lam a kan hruaitu Bawipa na bia na kan cawm khotu dingah Bawipa na bia na theihter zungzal hna i Bawipa na fimnak in na thuamh zungzal hna caah na cungah kan i lawm. Anmah pumpak nih Bawipa an thiam an hngalh khawh lo tiangin le Bawipa anmah tein an i tuah khawh lomi damnak ṭhawnnak thluachuah rel cawk lo he Bawipa na thuamh hna i kan Khrihfabu ca lawng ah si loin pawng le kam Khrihfabu le miphun hawi hna sin zongah Bawipa rianṭuan kho ding in le Bawipa an fimnak an thiamnak hmang kho ding in thluachuah za he na thuamhmi hna le na hmanmi hna kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kan siate zong Bawipa nangmah nih na umpi hna Bawipa sianginn an kainak ah siseh nifatin rian an ṭuannak ah Bawipa na umpi hna i ka pa nifatin te Bawipa an herhmi thluachuah za he lam na hruai hna. Bawipa an herhmi Bawipa damnak le Bawipa an herhmi suingun chawva na zaangfahmi hna cungah kan i lawm tuk. Bawipa cu lawng si lo kan Khrihfabu cungah Bawipa nangmah nih hruaitu na kan pek hna i Bawipa kan Khrihfa upa vialte si hna seh, nu nubu a kan hruaitu vialte kan nu upa vialte si hna seh, Bawipa mino kan nau le tete hruaitu na chiahmi hna si hna seh, Bawipa Sunday school ah Bawipa Bawipa caantling in rian a ṭuantu Bawipa saya te hna le sayamah vialte hna Bawipa nangmah nih na dawt hna i lam na hruai hna i kum khat chung Bawipa an kan cawlcanghpinak le a kan hruainak cungah hin kan lung a tling i kan i lawm tuk hringhran. Cu vialte an tuah khawhnak le tlamtlinnak an hmuhnak cu Bawipa nangmah thawng in a si caah kan i lawm i pakhat le pakhat i daw le i hria tein Bawipa ṭanrual ṭinak te le Bawipa nangmah mithmai zoh bu tein an kan hruainak cungah hin Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa minung an si bantukin a caan ah an lung a dongh caan le Bawipa a caan ah Bawipa ṭuan zuam ti lonak, ṭuan zuam duh lonak thinlung an ngeih caan zong tampi a um ko lai. Bawipa chungkhar lei in tlamtlin lonak caan zong tampi a um lai. Sihmanhsehlaw ka Pa nangmah mithmai zoh bu tein Bawipa an cawl an caang i Bawipa a caan ah cun Bawipa an thabat caan zong tampi a um. Bawipa sihmanhsehlaw nangmah nih mithmu lo thlarau thianghlim in lam na hruai zungzal hna i Bawipa thlarau damnak na zaangfah zaangfah hna, pumsa ngandamnak na zaangfah hna i kum khat chung Bawipa pakhat le pakhat i hmuh sualnak, Bawipa pakhat le pakhat i unh sualnak pakhat hmanh um lo tein daw le rem tein na kan hruai caah na cungah kan i lawm. Bawipa caan an pekmi vialte, Bawipa an fimnak, an thiamnak, an suingun chawva, an di an heunak vialte he Bawipa nangmah nih a let zan rak cham hram hna law nangmah nih rak lawm hram ko hna. Culawng si lo Bawipa kan Khrihfabu chungah Bawipa atu lio caan ah Bawipa hnangam tein nangmah kan in thangṭhat lio le zalong tein nangmah kan in lawmh caan le sunparnak kan in pek lio caan ah hin kan hawidawt tampi cu Bawipa damlonak zong in a ummi an um lai. Bawipa thinlung lei in siseh, pumsa lei in siseh, a dam lomi vialte hna nih ka Pathian anmah le an sining cio le an dam lo ning cio tein Bawipa damnak tlamtling an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding ca zongah an ca thla kan campiak hna. An min in kan chim khawh hna lomi lakah Bawipa an min in Bawipa chim in nifatin zan fatin Bawipa zarh fatin na sinah thla kan cam tawnmi ka u Lili pa ca zongah le Bawipa ka u Lian Lian nu ca zongah na sinah thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa an zawt caan a sau ko cang. Bawipa nangmah nih an zawtnak an fahnak a thei dihtu Bawipa nangmah na si. Bawipa kan ngai hna i a caan ahcun annih zong an lung a leng i an kan ngaih caan tampi a um lai. Na biakinn thiang chung thengte hin ra in nangmah thangṭhat an duh caan tampi a um ko lai. Bawipa an nunnak ngeitu na si. Damnak pe ṭhan khotu Bawipa nangmah na si. Bawipa annih cu an dam lo i nangmah an in thangṭhat kho lo. Bawipa an ihkhun cung tein nangmah an in philh bal lo i Bawipa Khrihfabu an ngaih tawnnak le Khrihfabu sin i nangmah thangṭhat kha an ngai tuk tawn i Bawipa nangmah sin tu hin Bawipa khukbil in thla an cam i ruahchannak nganpi he na sinah bawmh an in hal tawn. Sihmanhsehlaw a dam ko ṭung i Bawipa Bawipa an dam Kulili pa le Bawipa Kulian lian nu an dam lo ruangah chungkhar ah Bawipa nangmah thangṭhat kho loin a ummi solo rualchan vialte hna ca in na sinah thla kan cam. Bawipa cawnghramtu an si i a caan ahcun Bawipa an lung a dongh caan a um ko lai. Bawipa an thabat caan a um ko lai. Bawipa an lung a sau lo caan zong a um ko lai ka pa. Nangmah nih lungsaunak pe hna law mi ngandam lo an cawngh hna nak le Bawipa an zohkhenhnak hna hin lungsaunak le thinfualnak Bawipa nang nih zaangfah ko hna. Cuticun Bawipa damnak tlamtling kanmah nih cun kan duh i Bawipa damnak tlamtling an hmuh tik zong khi Bawipa kan i ngaih tuk i ka pa cu ni cu thla zong cu Bawipa nangmah nih kan zaangfah law dam tein hika hmun theng te ah hin Bawipa hmun khat te ah nangmah kan in thangṭhat ṭi khawh nakhnga Bawipa damnak tlamtling ngeitu nangmah sinah an sining vialte kan in pek. Culawng si lo ka pa zarh fatin te Bawipa hika hin Bawipa zaanghlei cawi tein hla a kan remh piak tawn zungzal tu le hla thiang in thaza a kan pe zungzal tu kan nau le Bawipa mino vialte hna an ca thlacam kan duh. Bawipa mino tete an si. Bawipa nuamhnak le saihnak tampi um hmanh sehlaw nangmah mithmai zoh bu tein le nu le pa dawtnak le theih nu le pa dawtnak thei bu tein le cawnpiaknak tang te ah Bawipa nun dawh tein an ṭhanmi le nangmah nin thangṭhatmi le nangmah nin theihmi kan hmuh tikah Bawipa na cungah kan i lawm. Bawipa hi na fale tete hi ka pa nangmah nih umpi zungzal hna law lam hruai zungzal hna law na bia theihter zungzal hna law Bawipa nangmah nih thim ding pahnih a um zungzal mi ah thim thiamnak nangmah nih zaangfah zungzal hna law nangmah aan thim zungzal tu siter hna. Bawipa rian an ṭuannak ah siseh siang an kainak ah siseh nangmah nih hlawhtlinnak he zaangfah zungzal ko hna. Bawipa cu lawng silo kan Khrihfabu chungah Bawipa atu lio caan ah hin ka pa nangmah thei loin Bawipa a tam mi tampi nangmah dawtnak aa fiang rih lomi tampi zong Bawipa um khawh a si. Cu vialte zong cu Bawipa nangmah nih zaangfah hna law an nun chung te ah Bawipa thlankhor i an liam hlan te ah hin Bawipa nangmah nih zeitluk in na kan dawt timi te hi ka pa an theih khawh ve nakhnga le Bawipa nangmah khamhnak co loin Bawipa vawlei in an liam sual nakhnga lo Bawipa na sinah zaangfah kan in hal. Bawipa na dawtnak theihter ko hna. An tuah an ṭuannak le an um an ṭhutnak ah khin ka pa nangmah nih na bia in na bia theihter hna law Bawipa nangmah nih bia ruah hna law Bawipa an pawngkam minung hna thawng in siseh Bawipa hika hmun tein thla kan camnak thawng in siseh Bawipa an ni khat khat ahcun nangmah dawtnak hi fiang tein an theih ve khawh nakhnga ding caah na sinah zaangfah kan in hal. Culawng silo ka pa na dawtnak a thei ciami hna zong nih Bawipa kan nun in Bawipa na hmai kan in nan ngaih kan in chiatternak caan tampi a um ko. Kan hmur kan ka Bawipa kan i ven khawh lonak caan tampi a um i kan nun in Bawipa na mui kan in chiatternak le na min kan chiatter kan na min kan in chiatternak tampi a um ko. Bawipa nangmah nih kan ngaithiam. Bawipa zumtu kan si kan ti hi Bawipa kan pawngkam minung caah zohchunh tlak kan si lonak vialte kan ngaithiam. Kan thinlung sualnak a hmu dihtu Bawipa nangmah na si. Bawipa nangmah kan in dawt. Bawipa nangmah kan in tlaihchannak hi kanmah nih chim hau loin kan pawngkam minung hrimhrim nih an kan hmuh i nangmah cu an in thangṭhat khawh nakhnga nangmah khamhnak a co ciami ka co cang a timi na fanu na fapa vialte hna kan nun zong hi kanmah tein zeihmanh Bawipa kan i sum khawh lo caah Bawipa nangmah tu nih kan bawm hram ko. Zu le san a luat kho rih lomi kan ṭa le kan hawi dawt hna kan pa le hna tampi zong nangmah nih na bia theihter ko hna. Bawipa nangmah nih zaangfah hna law Bawipa nangmah nih rian na khinhmi hna le vawlei cungah hin nun hnawhchan ngei tein na rak semtermi hna hi theihter hna law chungkhar ah Bawipa fanu fapa caah zohchunh awk a tlakmi le nupi le va le caah Bawipa bochan awk a tlakmi Bawipa kan siter hram ko. Culawng silo Bawipa tuzing tu zingka tu chun caan ah na sinah thlacam kan duhmi cu ka Pathian hi Khrihfabu hi na dawt i ka Pathian nangmah nih lam na hruai i hika hmun te ah hin ka Pathian Bawipa kan si khawh chung tein Bawipa suingun chawva in siseh thlacamnak in siseh Bawipa Kawlram lei ah Bawipa mission rian kan ṭuanmi zong nihin ni tiang pehzulh tein na kan ṭuanter khawh i Bawipa khika i a ṭuantu na sal le hna hmang in nihin ah ka Pathian nangmah dawtnak a thei rih lomi hna zong Bawipa nangmah dawtnak thei in le nangmah an hngal bal rih lomi hna zong nih nangmah hngal in nihin ah Bawipa tampi Bawipa mission rian an ṭuanmi thlaici Bawipa kan tuhmi ka Bawipa kan zun na kan zunter i kan hmuh tikah Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa a ṭuantu taktak cu Bawipa nangmah na si ko. Bawipa nangmah nih minung hna thinlung chungah rian na ṭuan i rian ṭuantu hna zong Bawipa nang na hman hna caah si caah na min kan in thangṭhat na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa pehzulh tein hi mission rian zong hi kan ṭuan khawh nakhnga Bawipa hi ka hmun te hin Bawipa nangmah nih na kan pekmi suingun chawva in siseh nangmah nih na kan pekmi pahrang cio tein Bawipa khi rian ṭuannak zong ah hin sang te le Bawipa siang ngai in aa tel khomi kan siter hram ko. Bawipa cu lawng si lo tuni chun caan ah Bawipa nangmah sinah Bawipa lawmhnak bia kan chim i zalong tein le nuam te le dai tein Bawipa nangmah kan in thangṭhat lio caan ah Bawipa kan kaltakmi kan semnak kan ram Lairam le Bawipa kan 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 miphun hna cu Bawipa nangmah zong thangṭhat kho ti loin le nangmah bia nangmah biaknak inn zongah kal kho ngam kal kho ti loin le kal ngam ti loin Bawipa ṭihnak le phannak in Bawipa khua a sami le a ṭhu dirmi tampi an um. Bawipa sihmanhsehlaw nangmah nih na dawt hna i Bawipa nangmah nih na dawtnak kha na theihter zungzal hna i minung tampi cu hi kan ram le miphun ṭhat lo ruang le kan ram le miphun buai ruangah hin nangmah an theimi tampi an um caah kan i lawm i nangmah an fuhtu tampi an um caah kan i lawm ko. Bawipa kan ram le kan miphun dam cang seh tiin na sinah thla kan cam zungzal. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih kannih cu a hal men kha kan si i kan ca a ṭhami a herhmi kha kan theih lo caah nangmah nih nihin ni tiang Bawipa kan thlacamnak hi na kan ngaihpiak ko i Bawipa kannih nih cun nikhat khat ah na tlinter laimi hi cuan in nangmah sin tu ah lawmhnak bia chim khotu kan siter hram ko. Vuivai lo tein lungsau tein nangmah sin tu ah hin kan ram ṭhat ṭhatnak ding caah le damnak ding caah hin cat lo tein thla a camtu thla a cam dingtu kan sinak tu hi rak kan theihter law rak kan finter hram cio ko tiah na sinah thla kan cam. Tu zingka caan ah Bawipa hika hmun i a rami nangmah biak awk i a rami na fale vialte hna zong hi mi chanbau kan si, a dam lomi kan si, thinlung in a zawmi kan si. Bawipa kan thilrit cio hi aa dang i Bawipa kan thilrit cio hi nangmah nih rak kan chang hram law tuni hla kan sakmi siseh, Bible kan relmi kan theihmi siseh, Bawipa thawngṭha chimtu nih thawngṭha a kan chimh laimi na bia siseh, Bawipa kan naule nih hla an remh laimi hla thiang hna in siseh, Bawipa kan thilrit vialte hi Bawipa nangmah nih hi kan theihmi thawngin aa ṭhum khomi le thilzaang tein Bawipa inn cio te a kir khomi le lawmhnak he Bawipa inn cio te a kir kho ṭhanmi kan si khawh nakhnga nihin chun i kan tuahmi vialte hi Bawipa nangmah nih sullam rak ngeihter hram ko. Caan ngeitu vialte hna zong Bawipa nangmah nih umpi hna law Bawipa thawngṭha chimtu a bia a hla Bawipa a chim a rel laimi vialte zong hi hika hmun i a rami na fale pumpak kan ca cio ah hin sullam a ngeimi le nangmah nih thei hna seh, hngal hna seh ti na kan duhmi hi na fapa hmang in na kan theih. theihter laimi Bawipa ruahchannak he na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan caan a tang rihmi chung zongah nangmah nih lam na kan hruai lai caah kan i lawm. Culawng si lo tu zingka caan ah nangmah thangṭhatnak hmun i kan rat tikah Bawipa nangmah nih thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin thawhlawm in siseh Bawipa biakinn saknak ding caah siseh Bawipa cheuhra cheukhat in siseh lawmhnak lawmbawm in siseh Bawipa kutput te he a rami pumpak pakhat cio nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Nangmah nih na thluachuah tampi in relter chin hna law hi bantuk an pek an chanhnak ruangah hin Bawipa nangmah tu nih a letza in thluachuahnak he lamhruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan suingun kan chawva siseh nangmah nih na kan cohlanmi a si bantukin thluachuahnak zong rak kan pek piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan caan tang rihmi chungah nangmah nih lam rak kan hruai law na duh ning tein Bawipa na thlarau thianghlim in rak cawlcang law Bawipa pumpak pakhat cio zong Bawipa dawnkhantu Bawipa chunglei in dawnkhantu lenglei in dawnkhantu pakhat hmanh um lo tein Bawipa thlarau le biatak in nangmah cu biak ding a si bantukin thlarau le biatak in nangmah kan in biak khawh nakhnga ding caah nangmah nih rak kan zaangfah ko. Kan nunnak kan caan a tang rihmi na kut thiang chung kan in pek. Lawmhnak hi Jesuh Khrih min lunglawm tein thla kan camṭi kan biakmi kan Pathian. Amen. Hlan kan sakmi piakmi Pathian nih a thar in thlua kan chuah piak ko seh. Um, kan nih zong kha kan caam ve rih i tuzarh hi mitlen ah kan i pum lai te kan ruah i kan senior nih khan Christmas kha phungchim a ka hoih nain khan zarh pahnih Christmas ni hi senior nih chim ṭha te ka ruah i nangmah nih chim ko ka ti i tuzarh tu hi mitlen ah phung kan chim hnga ma te ka ruah i kan buan in kan thia kan hong kir ṭhan nizan kha ti hi kan zapi te kan um lio si. A ruang cu mah bu i caan hmuh zong hi Pathian nih caan onh lo cun hmuh har ngaingai cah khan caan sunglawi si tiah ka ruah i kan rak kir ṭhan ve. I kei kha saupi kan tlau caah khan sau nawn in phung ka chim lai i mah ca khan nan ka theihthiam lai. Kum hnih caan chim te nan ruah lai. I rian kan ṭuannak ah thla nan kan campiak i kan tlam a tling i mission director ah thim ka si tikah khan thil panga kaa timh i pakhatnak cu Kawlram i missionary thlah ciami khi minung 104 hrawng an rak si i ka luhka khan mah hna khi felfai tein zohkhenh ding pehtlaih ding ti kha si. Cun a pahnihnak cu ramdang ah mission ṭuan hram thok ding ti kha a pahnihnak a si. Cun a pathumnak cu Lai Khrihfabu pawl hi Khrihfabu a um chan hi mission rian ṭuan ding a si. Mah hi kan fiang lo Lai bu pawl nih hin kanmah duhmi tu kan tuah lengmang. Mah cucu missional church te an ti i Lai Khrihfabu hi mission rian ṭuan ding ah daw Pathian nih a kan dirh timi kha Laibu sin a kan aupi lai kan ti. Cun a palinak cu Khrihfabu a rian ngan bik hi zultu tampi chuahter a si ti kha Laimi sinah kan aupi lai te kan ruah. Cun a panganak cu rit ngannak nih a tlaih cangmi kan miphun hawi hna chanhchuahnak rian hi ṭuanmi cu an um lengmang ko nain nganpi in hmailei cun ṭuan kho usih law ti kan ruah i cucu rit ngannak nih tlaih cangmi hna bawmhchanhnak inn kan thok lai ti kha kan ruah. Pathian ṭha Kawlram missionary zohkhenhnak zongah Reverend Kap Lian Thang le Reverend M Thong Kam kha ṭuanvo kan pek hna i zarh fatin te hi thla an camṭi ni le zan fatin te hi kan bu i kan tuah miphun hi ka tuahpi hna i Kawlram zong kan i pehtlaihnak ṭha ngaingai i Bawipa nih thluachuah Kawlram zong ah missionary kan chap cuahmah i kanmah duhnak cun zahnih hrawng kan chap lai kan ti zahnih tling ding kan tuah lai ta kan ruah tu hi 145 hrawng an si cang. Cun a pahnihnak ah ramdang ah mission kan on lai kan timi zong kan hnulei ka rat kan chimh hna bangin Pathian nih caan a kan hrawmh i India tu he tu thla dih bak in hin minung missionary minung 100 kan chiah hna i khuaruahhar se state pali ah kan chiah hna i West Bengal le Odisha le Assam le Punjab timi ah khan mission rian kan thok i Laimi pahra an kal ve. Cu Laimi pahra hna nih cun an zohkhenh hna sunglawi. Atu he Bangladesh lei ah khin kan ṭum lai te kan ruah nain khan September kha Bangladesh a kal ding ka si. An ram a chiat tuk ruangah khan kan let i Thailand le ram dangdang tu kan kal. Asia ram ah hin minung 300 tal hi mission thlah kho so ti kan thlacamnak si. Ramleng Asia a si lomi Africa le Arab lei le Europe zong han ṭuan kho te sula te kan ruah i kanmah kan ṭham chung kan van dih ah hin CBCUSA nih hin vawlei cung pumpuluk han missionary 400 tal ngei usih law ti kha kan thlacamnak si. Nanmah zong nih kan bawm law nihin tiang cu atu he minung 200 leng kha kan han ngeih cang hna i Bawipa ṭha. Cun Khrihfabu sinah hin Khrihfabu i hmuitinh kong kha kan fund kan kan i fund i fund khin training kan tuah, equip te kan au i tu he phun riat ah kan tuah cang i Khrihfabu 22 sinah kan tuah cang i tukum in hin January thla in hin zat thla khat ah hmun hnih ah tuah i kanmah kan duhnak cun hmun 15 hrawng ah hin 2025 chung ah hin tuah usila ti kha kan timh i cu zong cu thla kan campiak ulaw. Equip conference kan tuahmi lunglawmh awk a simi cu missionary kan thlahmi vialte hi Laimi hi ka ruahnak nakin mission rianṭuan kan rak duh deuh i atu kan missionary vialte hi thlahtu an nei cang i an neih lawng si loin thlah a duhmi minung 30 a hlei ka ngeih kan ngeih hna tu he atu mission equip kan van tuah lai i cu i ka lawmhmi cu chungkhar tampi nih mission rian an ṭuan, pumpak in minung tampi nih rian an ṭuan, Khrihfabu nih an ṭuan. Atu nanmah nih cun nan thei rih lai lo. North America Chin Baptist Church timi an derhnak thla hnih si tu he atu 2026 ah 25 ah hin sia thong missionary 18 kan thlah lai in ka ti na kan kawl piak lai te ka lawm tuk. Mai kum in hin thla hnih derhmi Khrihfabu nih hin missionary 18 thlah an timh. Cu bantuk Khrihfabu hna zong cu kan rak um i a sunglawi tuk. Bawipa rianṭuan mission rianṭuan duhnak lungthin a kan pek ngaingai te ka ruah i kan i lawm tuk i cuticun equip conference kan tuah cuahmah i Malaysia zong ah kan kal. Malaysia zong hin ministry kan thok hnga te ruahnak kan nei. Zong cu thlacam kan bawm te lo cun equip rit ngatnak lei i a tlaumi hna bawmhchanhnak rian zong inn ṭha tein kan remh dih cang e ka phra kan cawk i tu December ni 18 kha on ding kan ti nain inn kan remh mi kong khan khongṭi ni remh rih on kan timi um ko cu kan van tuah cuahmah lio caan a si. Cu zong cu thlacamnak kan bawm te u ti kha rianṭuannak lei ah thlacam cah bantuk report pek bantuk in khan ka van chim duh i mah vial cu ka introduction si ko seh law tuchun hi ngakchia pawl nih cun bullet point an ti khi kaupi au len lo khin a point a point a point tete in khan phungchim ka van i zuam lai i doi khawh tin ka zuam te ko ti kha sawm kan duh hna. E Bible ah hin a lar ngaimi cu the great reversal ti si. Pathian khuaruahning le minung khuaruahning hi aa dang taktak mi pi khi a um. Cucu phundang in cun chanthar holh deuh an han lakmi cu the end of me an ti. Bawipa nih keimah vawlei ka rat cu nunnak duhdim pek duh ah a si ti. Duhdim nun nan hmuh khawhnak hnga ding caah ka ra ti. Cu tikah kannih vawlei mi nih duhdim nun tiah kan ruahmi le Pathian nih duhdim nun a kan pek duhmi kha aa dang. A khah hin aa khat lo. Mah cu aa dan tukmi pi kha the great reversal te an auh. Aa dang tukmi, aa lettalammi ti khawh si lai holh in cun. Aa lettalam bakmi khi si. Cucu a biblical call to surrender and transformation an ti i Pathian nih khin nunnak duhdim kan pek hna a ti tikah khin zeidah kan rak herh ti si cun Pathian chungah khan kan sining dihlak kha surrender ah atu Kawlram a lar tuk mi cu lanrang te thlir si ai kan ti kho ti lo hi nanmah kut chungah him tein kan chia ko ti let va hmiauh khi surrender si. Pathian hmai ah let hmiauh hlan lo paoh nunnak duhdim hmuh khawh si lo ti khi si. Ah Bawipa keimah tein ka si kho ti lo. Nangmah nih ṭuanvo hong ka la ko. Nangmah nih ka hruai cang ko. Keimah te cun ka cawl kho ti lo hi. Ti khi duhdim nun phaknak a si ti kha Bible le a kan cawnpiak mi si cucu kan van zoh ti hna lai. Kan slide he a nung ko te nau le hna. Na van connect piak hnga ma? Battery um ko tio. Okay. Okay, introduction ah ka van chim duhmi cu gospel kan timi thawngṭha he a kan cawnpiakmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun nunnak hmuh na duh si si ahcun nunnak duhdim hmuh na duh si ahcun cu nun na nunnak hi na sung hau ti khi si ko. Na nunnak hi na sung hau. Cu Jesuh Khrih zulh kan timi, Khrihfa si kan timi khual lam hi zeidah a thok tawn kan ti si ahcun the end of self an ti i mah kha a dongh bak hau. Mah duhnak, mah uarmi, mah nih ṭha ruahmi, dawimi vialte a dongh i the beginning of his work in us. Pathian lamhruainak, Pathian kan nun i rian a ṭuannak kha aa thok khi kanmah kan ngol tikah khan kha nun va pemh kha Khrihfa nun ha a rak biapi tuk. Cucaah cun the gospel paradox an ti. Paradox timi cu kan ruah tawn ning a si lomi pi khi a si. Cucu zeidah si? Kannih nih nunnak duhdim kan timi cu ngandam vawleicung i thluachuah hmuh, inn le lo ṭhaṭha ngeih, fanu fapa ṭhaṭha ngeih, mah sarem tein ṭhutdir khawh harnak pakhat hmanh ton lo te i kaltak i Bawipa na duhnak bang hong ka hruai cang ko. A thuk bikmi muihnak chungin na ka hruai zongah kaan zulh ko lai. Ti khi si. Mah tiang cu nan i ready cio ka hau. Self. Mah duhnak i thi ding kha Bible nih hin a rak kan sawmmi khi a si. Cucu Efesa 2:20 ah kan hmuhmi cu Paul zong nih khan zeitindah ti ve kan ti si ahcun Efesa 2:20 ah khin sorry te oh Galati si Galati a ngan 2:20 ah khan van Bible na kel si van zoh ve law ka tial lo e Bawi Paul kha a vong piangthar ciammam i The Great Reversal timi a nunnak i a khuaruah ning pi kha phung te aa thleng. Aa thlen tikah cun a hlan a ruah ning ahcun fimnak sang hna va ngei, biaknak lei hna i va fel, cun Khrihfa hna kha biaknak cun hnahnok an si ti biaknak ṭanh tuk i mi va thah ṭan kha a uar dan rak si. Sihmanhsehlaw a van pianthar tikah cun kha mah timi amah nih biapi mi chiahmi vialte kha van i thleng ciammam i cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ta lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh a ti. Atu i ka nun atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka caah a nunnak pekmi Pathian a pemi Pathian Fapa zumhnak thawng ka nung cang. Cu tikah keimah nih biapi ka chiahmi vialte kha an tlau dih cang i atu cu ka nun chungah hin ka ca a thimi Khrih kha hmunhma a lak cang caah hin amah hruainak tu in hin ka nung cang i ti. Aa thleng top. Amah nih biapi chiah tawnmi vialte kha a thihter i Bawipa a chungah a nungmi tu kha aa hruaiter. Cucu God purpose kan timi Pathian nih kan caah a tinhmi he hmunkhat ah kan va kal khawh nakhnga ding caah hin mah le mah i philh bak hau. Mah le mah kan philh hlan lo, kanmah duhmi te kha kan chungah nun peng chung zeitik hmanh ah Bawipa nih a kan tinhpiakmi nun ding kan phan kho lai lo. Cucu the great reversal kan timi cu si. Matthai 23 11 12 zongah kan cawnpiakmi zeidah si ti si ahcun toi aa dormi kha hlorh an si i hlorhmi cu aa toidormi khi an si tawn ti khi si. Jesuh Khrih le Paul hrimhrim hi Jesuh Khrih zong nan theih ko i thawngṭha kan ceih lengmang bantukin Pathian sinak kha tling khikhet te a ngei i atu kan duhmi thluachuah vialte hi tlamtling tein a ngeihnak vancung khua kha amah siarem ngainak hmun cu a si ko. Sihmanhsehlaw pa nih khan a harmi minung sin ah khan minung sining hrawmh ding a ra i a fak bikmi vailam cung thihnak kha tuarter tikah khan amah duhmi cu si lo. Amah nih uar ngaimi zong si theng lai lo. Sihmanhsehlaw zei ah dah a thi? Amah a siarem tuknak vancung khua i khuasaknak kha a thi i Bawipa na duhnak bang si ko seh. Na duh ahcun vawlei an ka vong ṭum ko lai i vawlei mi sining i kaa hrawm ko lai i a fak bikmi vailam cung cu ka vong thi ko lai. A sining dihlak kha a pa nawlngaihnak chungah a chiah. A thihter i Bawipa pennak caah a pok. Piakmi nunning he kan nunning a kalṭimi khi nunnak duhdim a rak si. Vawlei mit ahcun a har na har ko men lai. Vawlei mit ahcun serem tukmi hna kha kaltak. Vawlei mit ahcun nu a duhdim lo ngai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan nunnak caah kan tinhpiakmi Bawipa na duhnak bang si ko seh timi nun va pemh khi Bawipa nih a kan tinhpiakmi he va kal a si i cu Bawipa tinhpiakmi he kal ṭi cu Bible i nunnak duhdim kan pek hna timi message. Cucaah cun the reward of letting go an ti i cu kan duhnak kan kalter tikah zei thluachuah dah kan hmuh kha Pathian nih a kan pek ve tawn. Filipi chung zong kan hmuhmi cu nan lungput cu Khrih nih rak ngeihmi lungput kha si ko seh cucu hen si ti Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi cu a si ko nain hramhram in Pathian tluk si cu awkah a ruat lo, a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt hna i ti hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang a zulh, vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bikmi hmun ah khin Pathian nih a cawi i telak min bik kha a pek. Min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i ummi vialte nih si hna seh, vawlei i ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, an khuk an bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Jesuh hi sunpar duhnak bang si ko seh timi nunnak khan a si. amah ah thi. Bawipa nangmah dunnak duhnak pang si ko seh timi nun ah khan a nung. Cucaah cun cucu kan nunnak zumtu kan sinak ah hin biapi ngai ciomi a si i mah thai a ngan panga a hme pathum in pahra kar te hna kan rel tikah tlang cawn cung cawnpiaknak khin thlarau ah sifakmi cu mi chambau a simi cu zei si te mi lunglawm an si. Kanmah ah kan cham a bau hlan lo paoh cu lawmhnak tlamtling zeitin kan hmu kho lo. Kanmah ah khan a um pah ve rih peng chung paoh cu kan luat kho lo cu. Kan luat kho lo. Bawipa nangmah na si ko ti lawnglawng ah khan nun hi a tak a va phan tawn. Mah thai hlei ruk 24 25 kan rel tawnmi zultu keimah zulh a ka duhmi paoh nih cun anmah le anmah kha an i hlawt hau, an i kaltak hau, an i philh hau. Anmah duhmi vialte kha an philh i, oh Bawipa, na duhnak bang si ko seh ti khi a hau a ti. Sau lai caah khan example ka van chim lai i kan nunnak ah dongh a haumi pawl Bible nih a kan cawnpiakmi rang tein kan van chim tuah hna lai. Pakhatnak, kan nunnak ah hin kaltak a haumi thil cu zeidah si kan ti si ahcun self-centeredness, mah ca rumro tuak. Kanmah ca rumro hi kan tuak i kan nunnak vialte hi zoh u law kanmah ca bak kan nung. Filipi 2 3 4 ah pakhat le pakhat entainak mah pumpak thangṭhatnak kawl le kawlnak kha nan rak umter hlah u. Toidornak lungthin kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh i ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuh thiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Caan tampi ah cun kanmah kha biapi tuk ah kan i chia. Kanmah kha biapi tuk kan i chiah tikah vawlei kan nun tlam a tlinnak dingmi kha biapi ah kan chiah tuk. Kan ngeihmi caan vialte kha kha kanmah tlamtlinnak dingah kan ruahmi vialte khan kan hman dih. Kan ngeihmi fimthiamnak vialte, kan ngeihmi ṭhawnnak vialte, kan ngeihmi thil ti khawhnak vialte, Bawipa nih amah sunparnak ci cai hmang dingah kan pekmi vialte kha kanmah nih a ṭha ruat i kan ruah i kanmah nih kan herh ruat i kan ruahmi thil hmuhnak ding caah kan hman dih. Cucu self-centered bak si. Mah kha mah ca kha biapi bik ah chia i a nungmi sining si. Johan 13 12 in 15 te hna kan rel tikah Bawi Jesuh Khrih nih amah le amah kha toi ah aa ṭhupnak kha zeitindah a langhter kan ti si ahcun a zultu hna ke ṭawlnak nakin khan a langhter. Cucaah cun an ti tawnmi cu greatness in the kingdom of God is rooted in serving other an ti. Pathian pennak chungah ngannak cu midang ca i toidor tein rianṭuannak ah khan hram a thlami si. Cucaah cun pennak a nganmi hna cu midang caah toidor tein rian a ṭuanmi nun khi Pathian pennak ah a lian a ngan rak si. Cucaah cun reflection caah khin nangmah zong khi ni fatin te na nunnak ah midang hi an herhmi khi maw biapi ah na chiah deuh nanmah herhmi dah? Thlarau lei ah siseh, suingun chawva lei in siseh, mihar sifak hna nun in siseh, mi herh khi maw biapi ah na chiah deuh nanmah chungkhar herh dah? Pennak a nganmi lungthin a ngeimi na si taktak le si taktak lo khoika dah a va langh kan ti si ahcun biapi na chiahmi a si. Pennak ah nganmi hna lungput cu midang herhnak kha hmai ah chiami an si. Anmah thil ti khawhnak le an caan vialte kha midang thluachuah hmuhnak ding caah pe siangtu khi an si. An pek fawn. Cucu pennak ah a liannganmi lungput a si. Cucaah cun ti tawnmi cu begin with small act of kindness and humility. Thil hme te si zongah khin toidornak le sat nun khin van pen nun hi thok ve ko. Rawlṭam lio i hambak changreu cawk van lai i bawngbi tholh nawn kan hmai an van kan luat ahcun thinhung tuk cu. Sihmanhsehlaw kan luat ko hna seh ti khi thil hme te sinain van nun aa thoknak si. Thil hme te lo nak khan ah a poi lo a mui hi ka hmai va kal ko seh i cawk sel khim te nei seh a ti khomi kan si ha. Cucaah cun a point in la ko ning law kanmah ah a ummi kan kaltak a haumi cu self center mah capi lawng a ruat pengmi lungput hi kan hlawt cio hau. Mah capi lawng ah kan nun hman, kan suingun, kan chawva hman, kan thilti kawhnak hman, kan awṭhatnak hman, kan fimthiamnak mah capi lawng hman ni kan ngol hau. Cucaah hihi kan donghter dingmi kanmah sining a si ve. Pahnihnak, Bible nih a huat bangmi cu ruam kai si. Ruam hi a kai cio i minung vialte kan ruam a kai cio cu. Kanmah sining tein hin a duh kan duh cio lo. An van kan ti cio ah hin cun kan hnatun hi a ṭha cio i zeitin in dah a si hnga ti kha kan i zuam cio. Khikhi ngaingai cun porhlawt nun nih kan nun a rak uk tikah khin kan ruam kainak khi mi ngaihthiam khawh lonak te hna kha va lang tawn. Phungthluk bia ngan 16 ah kan hmuhmi cu a hme 18 kan hmuhmi cu porhlawtnak nih hin rawhnak ah mi a kalpi tawn i ti. Uanthlarnak lungthin nih hin tluknak ah hruai tawn hna. Porhlawtnak hi rawhnak ah mi a kalpitu le mah le mah i uarthlan tuk te hna hi tluknak ah mi hruaitu thil a si. Daniel ngan 4 28 37 tiang kan rel si ahcun Nebuchadnezzar siangpahrang pa zeizong vialte cungah Pathian nawlngeitu a sinak a van fian tikah cun Pathian hmaiah toidor tein a um. Ruamkai te hna hi zei ruang dah kan ruam a kai tawn kan ti si ahcun zeihmanh kan si lo kan rak hngalh lo caah a si. Pathian lawnglawng hi zeizong vialte cungah hin nawl ngeitu a si ti a fiangmi hna nun ahcun an porhlawtnak kha an chiahtak ngam me. Mi nih zei bantuk an hmuh hna zongah Pathian hmai i an sining kha an fian caah khan biapi a ruat loin anmah lam te khan teidor te an kal tawn. Cucaah cun ruamkainak hi Khrihfabu ah siseh, miphun ah siseh, nu le va kar ah siseh, hawi le kom lak ah siseh, ruamkainak hi hnahnok taktak si. A mui zoh ah hin hring zirzuar pi khi um lo nak hin a bui thlak taktak mi si. A mui zoh khawh mi si ruamkainak hi tlaih zokzok i ṭem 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 i hlonh ding khi si. Hi caah kan nunnak hna kan hnawh taktak mi aho pumpak cio kan nun ah hin ruamkainak hi nei. Cucaah cun application caah na ruam a kai sual nak hnga lo nifatin te hi Bawipa na an pekmi thluachuah hi rel law Bawipa ka lawm te ti ta tawn ko. Mah lo cun na ruam kai sual nangmah ti khawhmi hna na ruah sual kho. Kan thawh te hna, kan chim tawn bang kan thawh te hna, kan holh khawh te hna, kan au khawh te hna, kan i pumh khawh te hna hi pakhat hmanh kanmah a um lo cu Bawipa lawng te si. Tukum ah khan kanmah Zokhua kan naunu an pa te thi cu Korea ka um lio si. Cucu Korea Zokhua pawl nih khan ah Zokhua kan naunu an pa thi ti. Zei ruang dah thi mitlen a um men si cu. Ani an Khrihfabu support den tuah i puai khatnak kha anih kha dain lu ci tuan puai hnihnak kha minung mino le patung pawl an van chuih i an van dih bak a thi ko. Bawlung kan chuih khawh te hna zong hi ngaingai cun kanmah kan si lo cu Bawipa si. Cucaah cun rian kan ṭuan khawh zong Bawipa si. Ruamkai awk pakhat hmanh kan nei lo. Pathian lawnglawng si ko. Cu ruamkainak zeitin na thlau lai? Na thluachuah vialte hi rel ṭhan law, aw hi vialte hi Bawipa rak hi si hi ta ti law, Bawipa ka lawm ti law, ruamkainak kha zor thluahmah ko lai. Cu lo i zingka na hong tho i ah zahan hi exercise ka tuah ni ka dam ti phun nawn. Ka lo me. Nai hrawng hi rawl ka sawh i ka fit deuh ai ka cholesterol tla deuh ka ṭhawng ko ti phun nan um cun zan lei nan i tar tahak kho ko. Bawipa sa ko kan nun he. Kan thil ti khawhnak vialte zong kan rumnak vialte zong US kan um i khua kan sak rian kan ṭuan kan motor kan zeizong vialte hi ruamkai pi awk pakhat hmanh kan nei lo. Cucaah cun commit to giving glory to God in all your achievement. Nan nunnak in nan hlawhtlinnak vialte hi Bawipa sunparnak pe dih ko na hlawhtlinnak vialte chung hin. Cucu kan nunnak ah hin ruamkainak hi Bible nih kaltak u kan timi a si. A pathumnak ah minung hna hnawh taktakmi kanmah ah hlawt a haumi cu thinphan le ṭihnak hi a si. Thinphan le ṭihnak hi a si. Timote kuat hnih dal khat caang sarih ahcun kannih Pathian nih a kan pekmi thlarau cu ṭih ṭihphannak khatmi si lo a ti. Mark 4:35 kan rel tikah zeidah kan hmuh? Zultu le Jesuh kha thlichia nih den hna. Cu tikah thlichia nih den hna tikah cun ka dawl hna thlichia den nih ṭih lo cu tlamtlin lo lo cu ṭih hman lo te hna cu dam lo lo cu mu. Thlichia den cu ceih hlah den lo bupi hmanh in khin ti lawng i cit cu fawi lo. Voi lo ah California ah pastor retreat kan tuah i ke Hollywood ah kan kal lai ti seh. Kei kha Hollywood kha voi tam tuk ka kal cang cu. Mah tikah khan tangka 300 hrawng pek ṭhan ding i kal ding kha ka ruat kho bak lo. Mah tik cun naingan zi ka laih cu kha a kal cangmi vo u vo u law rili ah kan kalpi hna lai an van voh ciammam cu an tam tak cu rak kal. Ka Google ka Google le rili chung meng 50 khin nga ngan pipi lam thiammi zohnak khi um. Kalpi ciammam hna cu ahohmanh holh lo. Ya ni nuam hnga lo maw ka ti ka zoh hna. Dai dep tete khan um dih kho. Nga an lam zong an ni lo. Telephone line um ti lo. Mah cucu zei ko dah cang hnga ka ti kan hong kir rili kam rili chung um hi thinphang ngaingai. Zultu 12 zong cu Jesuh an ṭhu ko nain thlichia tilet nih a den hna tikah cun an thin a phang. Sihmanhsehlaw kan nunnak i thinphan hman ṭih hman hi Pathian zei rel lo si. Cucaah cun Isaiah 41:10 in van ruat u law na thinphannak vialte hi Bawipa nih na hmailei kong ah hin keimah nih ṭha deuh ka hngalh tiah a timi khin thleng u law hnangamnak kan hmang ko u ti. Filipi 4:6-7 na thinphannak vialte kha Bawipa he thlacamnak in Bawipa kha nifatin te hrawmh ve amah nih in phorhpiak seh. Thinphan hi kan nunnak hin kan thlau khawh cun ṭha tuk. Zeidik nan hei phan cio cu ka thei lo nain thinphan nih hin ca kan kaltak bak lo hi. Kei le bang hi khual ka tlawng i tu zarh chung vanlawng pahnih tla cang ko. Du ka kai hlan ah ka thinphang cia cu. Ruah lo pi hoi hna BBC kan tlun hlan ah vanlawng hna ṭum ve sual lai ti ka phang ngai. Kan kan himter kho maw himter kho lo. Cucaah cun kan phannak vialte khi Bawipa promise he khin Pathian nih kan nun a kan kamhmi khi I roll replace a sa ṭhu ko. Lawmhnak tlamtling na hmuh lai ti. Kan nunnak kan hlawt dik ringmi anger thil rit tak cu chiat hi kan buai hnawhmi nak an zei pei lo a zia chia tu kanmah khi kan cei zachiat tluk thil har zeihmanh um lomi si e lai holh ahcun zachiat ti dih bak khi ka uar ngai cu zachiat cu zachiat bak khi ko zeihmanh non nok awk zong khi um lo chiat tem tumpi khin kan um ko e hmur bo nawn pi von chawnh zong a ṭih nung nawn pi khin kan um e kan nunnak ah Genesis 50 19 21 ah kan hmuhmi cu Joseph kong si. Joseph dirhmun he kaa siter tikah hin kei cu chunhlan zong ka huam lo. A u le a nau nih hin sal tan tannak ah an zuar ko. Zeihmanh sualnak ngei lo an zuar. A sual na lo in thong hna tla. A nunnak vialte khi zavong fuh tikah a u le nih an thei lo amah nih theih hoi hna. Kan nih pawl hi si cet cet cu salom ah lio cu an an fawi bak lai lo. Tu hi min hong hlai hi tlai hna seh law thah a siang lo dingmi lai mi kan tam tuk. A thah thah lo a hrem hrem. Thah colh cu a hlawk tuk hrem ko. Laitlang lei ah an kuat. Ka khuaruahharmi cu kha u le nih an rak huatnak vialte ka dual hna an u le an u le an hei i nomh lai lo ning kha zoh ko. Joseph ka pa nih dawt deuh ti khi fawi te lo cu. A dawt le dawt deuh lo zong kha a dawt deuh ti ruah cang hnu cu hngelh khawh si ti lo. Dawt deuh ko lai ti hmanh khi mu fawi te lo mi khi si. An lungretheihnak vialte kha Joseph sin an hong phak tikah Joseph nih timi hna cu ka dual hna. Hihi ka cungah ṭhatlonak khua nan khang nain khua kan khan tiah nan ruah nan rak si lo. Pathian nih kan caah ṭha deuhmi thil rak kan khan piak bia tu si ti ngaihthiam huar ko hna. Kha a ngaihthiam hna le cangka in Joseph te unau rual lak i zechiatnak pi kha a dong. A cat rem tein khua an sa kho. Cucaah kan nunnak ve zongah hin thinhunnak nan ngeihmi vialte na lung chung in rem sesai lomi pawl ni ni khat khat cu tawng ve ning ti na duh kan duhmi pawl vialte hi Bawipa ka ngaihthiam khawh nang hong ka bawm ko tiah Bawipa sin hal bak ding si ko. Kan ngaihthiam khawh lo bikmi kong ko khi fak bik in kan hal hau. Mi ngaihthiam ngaihthiam mi si cu nuam ngai nain mi ngaihthiam cu fawi bak lo cu. Mah palhnak he hon ngaihthiam lengmang cu nuam ngai cu. Sihmanhsehlaw mah nih mi ngaihthiam cicet cu a fawi fawi lo mi si. Ei ka bat paoh ka philh an ka bat paoh ka philh kho lo ati. Mah nih mi hei bat i philh lengmang, mi nih rak bat le philh bal lo. Mi bawmh mi fang hnih te kha zeitik hmanh ah philh ti lo i mi nih rak bawmhnak vial philh lengmang cang lo ma. Pathian nih rel cawk lo kan pekmi thluachuah vial philh i zarhkhat veikhat i pumh hrawnghrang a fel ngaimi lawhter te hna aa tel chih cu. Cucaah cun thinhunnak te hna, zachiatnak vialte hi ngaihthiam nun kan va ngeih tikah khan a tlau tawn. Cucaah nanmah ve zong nan nunnak ah na thin a hung tukmi, na ngaihthiam khawh lomi thil tampi um sual si ahcun kha sal khan i tanter hlah, rianrang tein luat. Mah na luat ah khan nangmah kha na za long lai pennak ca san na tlai lai. Kan hnulei kha Facebook ah ca ka ṭial i Lian Do Dal kan nu nih na hawikom nan si zong Lian Do Dal te hlah tiah a ka sik lengmang he a chuak lengmang cu. Doctor Chan Thawng Lian na ti lai a ka ti nupi le bia cu ngaih hau. Doctor Than Thawng Lian nih ca kan cawnpiak cu. Amin hmanh ka ziak sai lo kan Laitlang pastor pawl kha cawnpiak hna cu misual te nan ti hna tiang na thin hung maw ti. Lai pawl nih cun hung hung hme te nan sual maw sual ya cu misual mi nih misual nan ti hna cu nan thin hun ti cu nan sual ko cu ta hi nan thin hun nan thin hun ah tah an titu man cei deuh a hung mi nan mah dah ti Kan thin a hun tikah hodah cei deuh? Titu maw a hungmi? A hungmi kan cei deuh cu si ko lo mei? A kan titu pawl cu an va philh cang. Mah kha a philh kho lomi kan mah kha kan rak cei hngelh kho lo kin kan um. Dr. Chan Thawng Lian a kan cawnpiak dan ahcun misual a sual hnei in ti hna an nih nan va philh in nih sual chapchap thinhun thih deng kha sung tuk. Cun e misual te pei ka si hi te cohlang law an titu pawl kha thluachuah va pe hna law nan luat lai e. Cucaah cun ngaihthiamnak nun ah hin ai puannak, in puannak, thinhunnak, zachiatnak vialte zong hi ngaihthiamnak nun ah khin an va lo dih tawn ca. Cucaah cun kan chungah ummi thinhunnak le ai puannak vialte hi kan thlau hau, kan donghter hau. Panganak ah love of the world, vawlei tlaihchannak hi kan ngol a hau mi aa tel. Johan kuat khat dal hnih cang hlei nga cang hlei sarih timi cu vawlei tlaih vawlei hi tlaihchan vawlei le a chung i ummi thil vialte hi tlaihchan tuk hna hlah u. Zeicah vawlei e mi nih an duhmi vialte hi an dong cuahmah. Kan nolh ti lai lo. Genesis hlei kua 26 kan hmuhmi cu Lot nupi kong a si. Lot nupi cu Sodom le Gomorrah kha a nuam tukmi khua si tikah khan minung lei in nuam tukmi khua si tik khan mi fanau aa nuam tuk ve cu. Mah tikah zei kan ti lai? Vawlei pumsa nuamhnak te hna cun an nun dih riamter tuk te hna vawlei lei i nuamhnak vialte kha Sodom le Gomorrah ah khan a tling i mah tikah zoh ṭhan ti hlah u ti kha Pathian bia a si ko. Sihmanhsehlaw Lot nupi cu a zoh ṭhan. Ci te tung ah cang. Mah nih langhtermi cu vawlei tlaihchan nun kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun mah Thai paruk hlei kua 21 khi rel law tein nan focus hi eternal treasure ah siseh ti nan ngeihmi vial nan phoih van tuah ta ning law nan nunnak cio hi Bawipa nih an tinhmi nun na kal khawh nakhnga ding caah distract an tuahtu a kan pialtertu thil vialte kha focus kan tuah tukmi pi hi van ṭhial le Pathian nih focus van tuah kha a rak biapi. Kan focus focus ti he US kan i ziak ngai te focus timi cu biapi kan chiah kan zoh pengmi hi si cu focus. Atu he keimah nan ka focus dih cu mu nan zapi te nih. Vawlei thil focus na tuah tukmi hi ṭhial ta law Pathian tu hi focus van tuah ta ko. Cu nih cun vawlei tlaihchannak kha an ngolter deuh ko lai. Bible cawnpiaknak si. Pathian kan thawng in a kan luatter. Aw zungzal nunnak pemi si. Vawlei ah hin caan tawi te lawng a ka chiah. Ka ngeihmi vialte hi thaizing ka kal tak khawh. Fian tikah cun vawlei tlaihchannak kha zor cu. Cu lo e a nizan ti ni kanmah he phan ṭimi pei ma CD an cawk cang cu kan i zuam deuh hau. An inn hrimhrim a thar an thlen cang te kan nih vial apartment ah kan um peng. Na hawi na patung hawi khi zoh hna nangmah he phan ṭi an si. An nih an fale private sianginn chiah hna nang bill hmanh na pe kho huaha lo. Cu e kan nih tham cu lai lei kuat ding hen tam tuk cu nangmah lei he keimah lei ti hrawng hrang kan cun. A buai hell fate khi si ko cang khan. Hell mei kan kau cang cu ma kha kha. Ko lo ma? Ma kha Pathian zohmi hna nih cun ai ka duah nang le kei hi mi chambau kan si hi zei ngai kan ti kho lai lo. Kan ti khawh tawk te zumh tlak te Bawipa ca nung ko usih. Ti nih cun kha huatnak tilet zong kha vawlei tlaihchannak tilet kha a daihter tawn. Cucaah cun kan focus kha Lot nupi bantukin Sodom Gomorrah si loin Pathian lei i kan van i ṭhial ding kha biapi. Paruknak ah cunglei ka chimmi khan aa pehtlai i unforgiveness mi ngaihthiam khawh lo nun kan ngeihmi hi kan kaltak a hau. Mah thai paruk 14 15 kan hmuhmi cu midang kan ngaihthiam hna bantuk midang kha na ngaihthiam hna si ahcun vancung khuai ummi na pa nih khan zeitin aan ngaihthiam ve hna lai. Jesuh Khrih nih zeisi ngaihthiam nun hi fakpin kan ngeih dingmi kha a kan cawnpiak. Mi ngaihthiam hi cu har taktak ko nolh ko ning law. Phungchim he pehtlai ko van peh ko ning law. Kei hna kha kan pa le papi nih thong a tla tiah an ka ti cu khan kan senior hna an ran chawnh senior nih kha a ka chawnh cu ah kan pa le pawl cu zeidik an duhmi um hoi ko lai cu dai ko usilaw ṭha ko ka ti. Mah cucun siat thong kha thong tlai a rian in i phuak seh ti te hna kha mission department kan chairman hna kan ṭhek cu. Mah cucu media i lar duhmi pawl nih an duh paoh an kan ti cu pei lo nan cu kan pa le papi cu ti ka van hlat tikah khan kan pa le papi khin si ko. Ka ruai ah Bawipa zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam ko na ti khi ka zuamnak hen ngaihthiam har taktak. An mah he dara hmual ka phoh ve hna lai ti ding khin ka um cu. Cucu an zia zong ka theih ve dih mi meeting kum 13 chung kan tuah ṭi cang. Ah, tong ve hna lai ti van tong ah khan cun tam ngai hnga. Ngaihthiam har bak ka duh la. Ngaihthiamnak te hna zong thla ka campi ko keimah zong mu. Rian kan ṭuannak ah hin a herh lo le a herh lo i Satan i dohnak kha tam taktak. Ma cucu a hlapi khin ra lo. Merh ngai a kan chawnmi pawl sin khin ra lengmang cu. Hello, na dam maw? Ah, na saṭal ko e, nai hi na der ngai ti hrawng mi khi kan hnu lei ah kan thangchiat tun rak si lengmang cu. Mah kha hi pa nih a ka thangchiat ko ti van theih i ngaihthiam cu Jesuh ngaingai si lo a har bak khi si. TABCGS pa nih a kan cawnpiak i ngaihthiam timi hi Laiholh in tling lo te a ka ti cu. Zeihme, zeihme ai dang ka ti. Kawl holh a tling deuh. Zei hla a tlin deuhnak Kawl nih cun ngaihthiam timi hi khut hluat an ti te. Hluat ai tel te. Hluat timi cu ngaihthiam kan timi cu ka cungah vanhmun pa nih sualnak a tuah i fahnak a ka pek i a ngaithiam ko ning ti ka leh ve lo lawng khi si lo khin ti. Van hmun pa nih fahnak a ka tuahmi hrimhrim kha philh khi pei Kawl nih ngaihthiam Pathian zong nih hin nangmah le keimah ka dol hna a kan ser cu a kan ser do cu cu Pathian pi cu kan ralchanh i a ralpa Satan party kan si i sualnak he kan i buah ci i dawkaw sertu pa cu kan ral ko e zeizong kan rian lo kan duhnak po a kan kal i hla ka phuah hmasa bik mi hla hi Bible zeilo khi si cu ka ngakchiat lio ka rak phuah leicung mi cu kan dihlak in a tlaumi tu kan si kan duhnak cio poah kan kal cucaah dantatnak cu kanmah nih kan in awk a rak si nain a fapa sin tu ah khan a tlunter re. Kanmah hi tong ngaihthiam awk tlak lo pi kha Pathian hin a kan ngaihthiam lawng si lo ko zeitin dah tuah kan sualnak vialte hi zeitin a philh ko ca philh kha har i cin kan nanmah zong hi tang hlei ruk tang hlei sarih cu nan awng cio lo nain nan cung i thil ṭhalo rak tuahmi pawl ta cu nan i hma tha nan memory hi chia ngai in nan ngakchiat lio nan thinhunnak tu tiang te aa kenmi nan tampi cu mah lam bak ah khin mah hluat hi a har kalter a har tuk. Cucaah cun kan nunnak cio ah hin if you forgive others, midang kha na ngaihthiam hna cun your heavenly father will forgive you. Vancung khua ummi na pa zong nih khan itin aan ngaihthiam ve lai. A har zong ngaihthiam haumi cu zeitin ngaihthiam si ko. Cucu zeitindah ngaihthiam hi a va fawi deuh ti ahcun mah sualnak i hmuh ah hin mi ngaihthiam hi a fawi deuh. Aw ngaihthiam tlak lo keimah pei Pa Pathian nih a nunnak dihlak pek bakin pei hei ka ngaihthiam i a cu zong cu ka thiang hlei lo i mirang holhnak a ṭha deuhmi Lai holh cu thiam coter ti si cu a thiang lomi pi kha a thiang cang te hei kan coh sawh ko kan thiang hlei puan lo bu pi kha Jesuh kan zumh thawng khan dakaw kan thur ko mi pi kha dakaw Bawipa nih a mit ah khan a a thur ti lo a thiang cang hei ti ko. Kanmah le kanmah hmanh a Bawipa ka thur rih ko ti a ap ding dok kan si cu minung he. Kanmah Zokhua peng ah hin pengpeng te khua Cin khua hi mi khuaruahhar tak an si anmah nih an ka chimhmi si. Cin khuapa a fel tukmi Malaysia phan an ti cu. Mah cu operasi an tlaih ciammam hna cu ani aukhan bawngbi le lungzipi he lawng rak um ai angki lo. An van khawmh hna tik khan an ṭumpi i palek pa sin khan nawl cu ah talawngpi zulh cu ṭha le lo. Ka bawngbi le ka angki khong i hruk ta lai te. Tam tuk hna ko palek pan cun hong kal cu zong hong i thleng ati hong i thleng an ti cu. An mi an tam tuk tikah khan kalpi hna ani mikhul nuar nawn sung a thil thlen kha rau deuh an ti. A hong chuah cun palek cu hmu ti hna lo. Zaangfak ah a kawl hna. Minung hi zeitluk dah kan sual ti ahcun Bawipa ka sualnak hi a thiang rih lo dakaw tiah Pathian a va dawi ding khi kan si cu. Kan thian lo a theih tuk nain Pathian nih zeiti a thiang cang. Thiam a kan coh. Cucu forgiveness bak si cu. Ngaihthiamnak bak si. Cucaah cun kanmah ve zong hi kan nun chungah a ummi mi ngaihthiam khawh lonak nun te hna hi kan thlah hlan lo paoh cu nunnak duhdim kan ngei kho lo. Cucaah cun mi hi kan ngaihthiam hna hau. Cun rang deuh ka van tuah zei he ka phak zong ka thei ti lo he tu he forgiveness envy a kal te nahchuahnak kan nei. Phungthluk bia 13 hleili 30 a kan timi cu thinlung he zeitik ah dah a daih a daih tawn kan ti sisi ahcun nahchuahnak hna ngeih lo ah khin a si tawn. Mi kan nahchuah tikah kan lungthin hi a ṭhu kho ti lo. Dr. Chan Thawng Lian chimmi ṭheo cu ṭha ko Laimi cu ti. Innchak hna mehehpi nih fa pahnih a ngeih tikah aa hngelh kho lomi innpa kan tam tuk. Ee, an mehehpi fa pahnih ngei cang. An huk an sur lai, an zuar lai, hrai khat can hnih si lai ti an van tuak ciammam hin an hngelh kho lo ti cu. Nahchuah. Zaten Pathian nih hin vawlei cungah hin kanmah le zawn cio in zami thluachuah a kan pek. Mi va hngar ding si lo. Nihin zong kan senior nih kan cawnpiak mi kha. Mi hngar ding si lo. Mi a pekmi hna thluachuah aa dang ko lai, kanmah kan pekmi thluachuah aa dang ko lai. Mi nahchuah kan hman tikah sunparnak ca san kan tlai ti lo cu. Mah caah cun Kain zong hi a rak i palh tuknak cu nahchuah hmang cu kha a nahchuah nun bak nih khan dakaw a unaupa kha a thahter ko cu. Cucaah cun practice contentment by celebrating other success and blessing. Midang nih an hmuhmi hlawhtlinnak, midang nih an hmuhmi thluachuah cungah lawmhpi thiam i zuam hmanh nangmah naa lawm ko lai. Midang fa hna vawlei mit ah thlua an chuah tikah na fale hna zoh in na lungrawk hlah. Aw kan Laimi lakah kanmah fale hmanh hlawhtling tein kan ṭhithruai khawh hna lo lio i hi bantuk thluachuah hmuhmi fa kan ngeih cu kan i lawm tuk tiah i ti ter han sawng si loin mu na lungthin tak ten mi tlamtlinnak le cu i lawmhpi hmanh na dam bak ko lai. Cu lo i mi tlamtlinnak mi thil ti khawhnak hna naa lawmhpi ti lo na nuah chuah si ahcun lungretheihnak thong na tla zungzal ko lai. Nunnak duhdim kan hmu kho lo. Cucaah cun dah kan hlawt hau? Minah chuah hi kan hlawt bak hau. Cun van lanta lawlaw ko ning law complain hi ka chim tawn mi ka nolh ṭhan. Kum thar kan phak lai caah hlonh dingmi pawl nih hin a point tete kan chimh hna. Kum thar ah complain zai tam zeitik hmanh ah hman lo hi i zuam kan hau. Philippi ngan 2 14 te hna zongah khin zei kong hmanh ah phunzai in um hlah u. Exodus 16 22 4 kan hmuh. Israel pawl an phunzai tuk i kamhmi ram duhdim nunnak duhdim nun a tlinnak cawhnuk le khuailiti luannak kamhmi ram phan kho lo. Cucaah cun gratitude na nunnak ah hin si a phunzaimi lungthin si loin zeizong thil kong ah aw ti lawmh a thiammi nun kha thankfulness nun na ngeih ding kha kan nunnak damnak ding caan a biapi tuk. Cucaah cun nangmah zong hi na nun ah hlawh a tling lomi kong i phunzainak nakin na hmuh ciami thil kong i lawmh thiam tu hi cawng deuh law nifatin tein na thluachuah hna hi ca tein ṭial chun ve law ṭial cawk hmanh si lo kho men na rak zai lio ah hin maw. Malik ah ka chimhmi hna pakhat te cu ka dual hna nihin Laitlang ah hin Bawipa Malay ka phakter ko tiah khup bil in rawl ulh thla cam min tampi da ko. Malay nan phak ah hin phunzai ti hlah u. Nanmah US chinchin phan mi hi cu US kan phak khawh nak hnga ti rawl ulh thla cam min tam tuk cu. Cu US phak zong a lawmh thiam rih lomi thlarau kan ngeih tawnmi hi Satan fa kan sinak hriam si ve ma ke. Ngai ngai cun US bantuk a phan i inn he lo he motor he um cangmi pawl hi phunzai ding pakhat man kan nei lo. Kan phut kan tawk lo laksawng ti lawmh ding lawng khi rak si. Atu Laimi ca ṭihnungmi pakhat cu hakkauhnak si. US kan phak hnu hi Laitlang sifak kan si caan kan hak a kau tuk sual lai ti ka phang. Kan hak a kauh tuk nak ah rian ṭha ṭuan kan tlolh sual lai ti phan tuk. Tangka kan kawl ngaih chin kan duh cu na ngei deuh deuh lai a za ti um lai lo. Ka ngaih tikah mi ka bawm te lai ti nak nakin nihin na lungput ah khan hak kauh si lo na ngeih mi vialte mi hrawmh ko law Bawipa nih an zumh si le a tam chin an pek ko lai. Na kawl na kawl na kawl na kawl na kawl nak ah mi bawm manh ti lo bung te na va kan thih tak si cun lo. Kan hnu le dok US tarnu thi ciammam ko a bank khong an van kawl cu sui tumpi inn chung an hmuh cu. A bank khong an van kawl ciammam cu million zeizat an ti dah. Hi real estate a invest rak tuah mi thi tak ko cu. Kan bu tal kan hlu seh lo kan pay off hnga kan biakinn. Thei ve hoi lo mi fanau. Mirang zong an thluak tlawm ngai ve cu. BBC an biakinn pay off an her ti zong hal ve. Ani thi tak ko cozah nih na lak cu pam ne. Ni Lai mi pawl zong mi bawmh ah hin tin sih chih bak i um i khon kha khon kha khon i bung thi tak foi te cu. Cucaah nan hak kau tuk hlah u. Nan ngeihmi zat te hi nan ti khawhnak lam in midang bawmhnak ding ca hmang colh kho. Zumh awk na tlak si le khanak i a lian ngan deuhmi kha Bawipa nih an chap te ko lai. Cucan kan nunnak kan hlawt dingmi, self kan thihter dingmi zei si hak ko si. Donghnak te ah lohlak. Lohlak hi a nuam bak mi si. Thantlang pawl theo he bia thiam hna kaw an ka chimhmi cu siathawng lohlak zuamnak an tuah lo le an tuah le pakhat pa ai thawh zuam lo le pakhat nak ngah te lohlak zuamnak an tuah i pakhat pa cu lohlak zuamnak hram kha a chuak huam lo i amah an pek. Laimi zong hi kanmah kan duhnak ahcun chun hlan um chun hnu i din i rum taktak kan duh. Nan si khawh dawh si lo. Mino pawl zong hi cazoh lo homework tuah bak lo i Catang sangsang on hi an duh kho men ko lai dah ti ka ruah ko. Homework tuah te hna cu nuam bak lo cu dawh la. Homework tuahnak cun TikTok hna hei zoh. Instagram hna bih khi let te nuam. Upa pawl dong hi sa ko cu nifatin te rian thawh te hna hi mi fanau nan huam cio lo cu. Nan mah duhnak cun zing tho te tu te dawr ah ṭhu te chun ne tla be phong de ne. Ko lo ma ram hna vai mah nan um lo kar khin nan inn ah khin tangka tom tom rak lu set in nan duh cio ko cu. Pianthar te hna zong hi Bible zong rel lo pum zong pum lo thla zong cam lo hin vak ko la na hong ṭin ah khin nan chung takhar khin hallelujah te hlok ko lam khin nan duh cu nan si kho le lo ka don na si kho le lo caah Kawl pawl nan timi cu ana san ma ta ana khan ma ata san ya no pheng no geng in tem teinak hriam ti cu Teinak hriam cu ka ṭial cu ka hmet lio te ka ṭial mi ka ngan hnu ka ṭial mi zong si lem lo. Khua ka ruah ka rak buai tuk mi cu zia Pathian nih Pathian a si ko mi pi zei ruang he a fapa hi vailam cung thihter lo a kan khamh ko hnga lo ti kong khin Jesuh ka zoh ka zoh ka zaangfak tuk ko khua ka rak ruat cu. Pathian a tuah khawh tuk ko mi zei he ti hin a fapa hi zaangfak in vailam bak A tat i thih bak a hauh caah khan kanmah thih le kan senh lo i a fapa kha thihter bak si. Ka fa si ai hi pawl khamh tham cu fawi te ko si ta. Ngaithiam ko hna ning ti a ti lo. Ding ten rian a ṭuan caah hin fahnak tuar bak ah kan khamh ko. Cucaah cun lohlak zong hi kei lohlak chim duh ka chim duhmi cu ti le hin siseh nan chungkhar khuasaknak kong si lo. Pathian sunparnak ca i lohlak hi buaithlak tak mi si. Pennak ca i zei rian hmanh ṭuan duh lo. Laibu ah nai hrawng ka chim pahmi pakhat cu hruaitu hna thim i duh sasai lo. Cu mucu kai ko anmah sinah sen school lut i atu khi kanmah chungah khin Joanna hi ICBC member si. Kan bu he aratin member thar tha te alak hau. Cun va pum ton an thawhlawm khol pawl khi Bible siang ka saya te hnan si cu thawhlawm khol mi. Cu ina nu kha a ka zoh a ka zoh ka duam he BBC kan um he na van tha tuk a ka ti cu ya ka ti. ICBC rak um mu sila thawhlawm hmanh na kholh khawh ṭung lai lo a ka ti. An ICBC pawl ka zoh hna i MDiv ong mi te hna nih thawhlawm an kawl. Mah ca cun kan bu zong he BBC kan sang upa nan si lo ka ca rel di an member nan si le si lo theih lo zong foi te. An hong ve phot ko. Chim duhmi cu Bawipa rian ah lohlak ding si lo. Kan nun hi tawi te lawng si. A ṭha bik in Bawipa ca i pek tu kha kan i zuam cio ding a si. Cucaah thin ruat u selaw na tuahmi vialte hi Bible nih zei kan ti Pathian ka biakmi si te ruat law lungfim tein na tuahmi vialte Pathian sunparnak ca si te ruat bu in nung ko u ti kha kan cawnpiakmi si. Donghnak te ah kumthar kan hlawt ah ṭhami cu Bible nih a duh bak lomi cu mi kong ceih si. Mi kong ceih hi a ṭha bak lo nain kan huam ngaimi si. Mi nih a van chim kan van ti kan ngaih dan ṭha ṭha tak khai ka dah ka ṭhuat chin te lai ti phun. Kan zamh khawhnak hnga kong kan ruat colh cu. Thawngṭha bia hi hi tluk hin chim huam sila cu a hei kalh lai ning holh kai lai ne. Bill Bright nih ka bia ka nolh lai maw? Nubu pawl zong kan chimh hna tikah khan hi nan fale nan cawnpiak hna lo. Ah sia thawng phungchim kan thiam lo cu. A hlan cu leh awk ka rak in hngal tawn hna lo cu. Tu cu ka hngalh tuk cang. Ka ṭhangcho. Bill Bright na kan cawnpiak i phungchim ka thiam lo tiah aan timi hna cu mi kong ceih na thiam maw tiah. Phungchim cu Jesuh kong ceih si te. Mi kong vial cil hmanh donh lo i a ceih khomi Jesuh kong chim i a lephiatmi lawh te hna hi tlamtlin lo phun kha si cu. Cucaah cun Laimi lakah hin ngol bak ṭha ruat te ka ruahmi cu mi kong ceih si. Kan lei nih hin dakaw midang nun kan thah khawh cu. Mi hi a lung na thawhter, na ṭhawnter, tha na pek i a nun hna a thlen ṭung lo cun a kong ceih bak hlah. Mi nih mi kong an in chimh zongah tihin ti i zuam ve tuah. Ah sorry si ka duah. Midang kong cu hong ka chim duh hlah tiah ti i zuam tuah sih. Nan theih lo ah ṭha deuh. Mi kong nan theih paoh ahcun khuazei maw ding mi khi nan lo i Nanmah nih khan biaceih bawi phun khin nan ṭhu colh cu. Mah hna kha nanmah kong khi pin lei kha an rak ceih ve hoi cu ma kha. Zumh tuk ding an si lo. Cucaah cun mi kong ceih hi ngei ngol ding si. Mi kong ceih hi Bawipa nih a duh lo. Efesa 4:29 hin kan senior le kan relpi mi donghnak lei kha si. Use your word to build other up. Na bia hi midang sersiamnak ding ca hmang. Midang tha chiattertu, midang a tluktertu sila na kaa chuakmi bia hi tha dermi hna nih tha ṭhawng hna seh. A piangthar lomi piangthar hna seh. A nunnak ah thil ti khawhnak ngei tuk ko na hngal lomi pawl nih an nunnak thil ti khawhnak ngei hna seh. Cucaah cun zeidah kan ngol lai kanmah ah mi kong ceih doknak ah chungthu lengnal zumtu si hi ngol ding hi Bawipa nih a kan duh tuk. Matthai 7:5 ah timi cu sau lai. Jesuh Khrih nih duh lomi cu Farasi pawl kha Matthai 23 pakhat 36 ah zeiti hna thlan bantuk nan si tiah. Thlan cu zeitin a lenglei in van zoh cu aa dawh ngai. Tinbaw si rangrang hna an thuh. Enok pate a farnu va ngaih ah an khua kan rak kal cu. Laimi um ti hna hlah kaw pulpit cung a thangchiat ta ko ning law. An khua kha sathahnak si tikha an khua hmanthlak duh ahcun thlan ah kal hau. Va zoh awk zeihmanh um lo. An thlan hi ṭha tuk i zoh awk ah ka ruah cu kan va kal cu thlan rak si. Ngan tapi khin an tuah. Thlan cu zeitin dah si ti si ahcun Jesuh nih leng in zoh ahcun tlakrawh a si. Ko lo mei? Tinbaw sarang rang an thuh. Zoh dawh ngai nain a chung ah zeidah um ti? Ruak um ti. Kan bu mino pawl masi nu bu ma Reverend Ngun Hei nih rak kan cawnpiak. Nanmah hi ual hau. Ruak pei nan si ko cu. Atu a ṭhu ko mi hi van thi u law mithin in chia hna seh law kha na vapa hna van thi seh law nu le hna kha nan pa hi zan fatin te na kuh mi si kha nangmah nih mithi in han rak ihpi in ti hna seh law nan ngamh nimmam ṭung lo nan ning pei a ṭi nan tlik zokzok ko cu Fihnung tuk ruak cu. Kan dawt tukmi kan nu le kan pa ruak hmanh hi an thih ka khi cu kan fim hlawm hna nain a kiptu hrawng cu kan naih ngam ti lo. A thu tuk. Jesuh nih timi cu zumtu hna lenglei ah cun nan dawh ngai nain nan chunglei cu ti thlan bantuk nan si ko ee. Mah caah nan chunglei tu hi thianh deuh nan chunglei tu hi thianh deuh. Cucaah cun u le nau hna tutan kei hi Christmas le kumthar kar ah chim ning kaw kumthar ca sawm kan duhmi hna cu nunnak duhdim kan timi hi vawlei i kan ruahmi thluachuah hmuh thluahmah khi si loin Bawipa nih nunnak dih tum a timi cu vawlei kan hmuh ning he the great reversal khup le thal bak aa let aa khat lo. Cucaah cun Bawipa nunnak duhdim kan hmuh khawh nak hnga ding caah cun kan kaltakmi a um hau. Tahchunhnak ah tlik aa zuam dingmi nih cun rawl tam an nei lo cu fitnet an tuah. Kanmah bantuk ka thaw nawn bia ei mi pawl le Olympic te hna meter zakhat aa tlikmi khi ka dual hna i zuam ce tu sorkar hnih zong kan kal manh lai lo. Khati an tlik khawh nak hnga ding ca khin an herh lomi an thau pawl dakaw an hloh hna cu. Kanmah bantuk pi ka thaw peng pi ei peng ko Christmas ti meh phun hra hrawng tu a khim tut ei lu zong ri dih lak ei si vadin ei ṭhan lengmang pawl hi Olympic a tlik zuam ngah lo. On cu chim lo sungh hmanh foi lo. Ka rawng chung hrim kan kan luhter lai lo. Caah rang te tlik khawh nak ahcun a kan ṭem ṭawntu tli lak in tli kho lo lak kan tuahtu thau pawl kha hlonh nan hau cu. Cucaah cun Khrih sal ṭha kan sinak ah hin Pathian pennak ca Bawipa nih santlai kan duh i hi santlai kan si khawh nak hnga ding ah hin kan kaltak hnga dingmi thil tam tuk herhmi thil tam tuk cucu zei si kanmah le kanmah kan kaltak a hau i Bawipa duhning Bawipa na duhning si ko seh tiah total surrender kan ngeih hau. Cucaah cun 2025 ah hin kanmah ruah ning in kal ti loin Bawipa sinah kan nunnak dihlak ap ko si ti kha sawm kan duh hna. Ṭha bik in Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Pathian nih kum dongh thawngṭha kum thar caah zeitindah i timtuah hna seh timi a aw kan theihtermi si. Thawngṭha a theitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sa thawng cungah kan i lawm. Nai nizan zong mitlen ah an va kal ta. Kanmah sinah an rak kir ṭhan. Mitlen zongah caan petu zong an ngei ṭhiamṭhiam nain kan Khrihfabu zeitluk in dah si a kan herh timi kha nanmah zong nan theih i a hlei in nihin thawngṭha hi kum dongh thawngṭha cu a rak biapi tukmi si. Kum thar luh ding kan si hmaizar in nithum ni in Bawipa nih hin a sawsawh in a liam lengmang mi caan le kum ah hin a sawsawh in liam sawsawh a kan duh lo. Cucaah cun kum thar luhnak caah timtuah ding ah hlawt ding tampi a um i zumtu hi a sawsawh in kan nung lo. Zumtu hi hitipi hin mah duh salam in a nungmi kan si lo zia kha Pathian nih a bia in a kan theihtermi a si. Kan i lawm hringhran. Nihin thawkin kumthar kan luh kar zongah rian nan ṭuan ah siseh, inn ah nan um zongah siseh, Bawipa bia kan theihmi ruah bu tein kumthar ah thlacam buin timtuahnak ngei hna usih tiah thar in kan sawm ṭhan hna. Bawipa ṭha tuk kan dihlak kan dir lai i thangṭhat chuahnak hla kan sa lai thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Tuan Jesuh thiang thlarau vanram ton le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zeitik hmanh ah dongh a thiam lomi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zangfahnak le Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak le hnangam daihnak cu tuchun ah Bawipa tlangthiang ah ra i Bawipa cu thinlung taktak in hla in a thangṭhat i Bawipa sin a thlacam i Bawipa thawngṭha a theitu Pathian fanu fapa kannih kan dihlak cungah hin atu in zungzal tiang dong ti loin hmun ca.